Where this idiot boy? Come here, Joe, before you start pressing phone. Maybe it's phone you eat this morning. Idiot boy. Come here, Jay. You see, this is the last card that is with me. So you go and buy egg. One egg, that is what me and you will share. And put inside that soup. So, by law, It could have been something different. You say you want money, baby. Oh. We could. Court! All cases has been adjourned till next week. Dem don thief judge phone o. Shey you don hear the matter? Abi you no get data? Dem say pikin wey I born with 7 Naira Marley, we dey on top the matter. As we dey on top the matter, na im we hear another matter. Dem say two papa post one pikin for Children's Day.